Rov qab los ntsib nej sawv daws, tsam no cov noog kuj tuaj coob zuj zus lawm thiab. Ces los thaij nej sawv daws, es sawv daws kuj tuaj txhij vog ua kev zoo siab. Kuj los yog kuv tus niam laus nws mob mob zoo los nais maum lawv twb tsis lav lawm, tab sis muab coj los cia nyob rau hauv tsev ces zoo nkaus li nws kuj ho zoo lawm thiab. Ces cov me tub me nyuam lawv zoo siab kawg nkaus li, lawv ua ib pluas mov ua Vajtswv tsaug. Es lawv thov thov Vajtswv, lawv niam kuj muaj txoj sia lub zog rov qab los nrog lawv nyob ua lawv niam dua. Es lawv ua ib pluas mov ua kev zoo siab. Ces Tus uas tsev neeg nroos no yog xib hwb, ces tus sawv sab tom hnav lub tshaj daj daj tom no yog niam xib hwb. Tus no yog niam Vam Choj. No yog mus hauv rau hauv npais xis mi lawm. No yog lub qhov cub. Lub ntawm no yog microwave, pob tawb rau tais. No yog lub xeej. Ntxhov txog ntxhov txog na, tu tsis tau tau tiav. No yog lub tub yees. Nej paub kuv zoo kawg, kuv yog neej tsa xyoob, kuv yog niam nrab hais kuv khawb taub hau na, kuv tus khawb taub hau to ne. Lawv muab nqe ces lawv tias lawv tsis yuav kuv lawm, tsuas tau kuv niam xwb. Tab sis ho wb ob niam tub niam dab tsi. No yog niam dab Caiv Yaj, dab Nkaj Pov, dab Laj Npuag Vaj thiab dab Nkaj Pov nkawd tus muam na. Tus no yog nej pom no ces nej nrog paub thiab. Kuv thaij tso rau hauv es leej twg pom ces leej twg saib xwb. Phem phem os, laus laus, phem phem los. Niam no yog niam tais txiv nkaub, niam txiv Txhiaj Caiv tus ntxhais na. Tus no yog leej twg? Tus tais Caiv Ntaj. No yog niam tais Caiv Ntaj uas xov tiab. Yog mas. No yog niam tais Caiv Ntaj xov tiab niam tais na. Niam pog niam tais lawm tsis yuav txiv, tsis yuav. Muab thaij coj mus cia lwm hnub es saib leej twg cov me tub me nyuam leej twg xav pom no ces ho tuaj saib na. Yog tsis saib ces tsis pom lawm. Tej me nyuam mam xeem yug es nyab lawv tej me nyuam no xeem yug es no yog lub TV. Kuv zov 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 cov me nyuam hlob es nim no lawv cov me nyuam es kuv zov zov tuag tag nrho lawm, kuv tus nyab npawg Vaj. Koj niam twg? Luag nraud los? Go inside, go inside. No yog Vuav niam na, niam Txhiaj Yeej na. No yog niam tais Txoos. Kuv tuaj saib koj. Qab quaj na. Zoo siab. Qab quaj. Kuv hlub koj kawg. Qab quaj. Zoo siab Vajtswv pab koj. Qab quaj. Kuv muab koj thaij lwm hnub kuv thiaj laib saib os mog. Kuv yuav noj, kuv ua ib pluag. Qab quaj, koj paub tias kuv tuaj xyuas koj tim hoo maum na, lawv tsis pub kuv tuaj lawm. Koj yog leej twg? Nyab Kevin. Nag hmo kuv tuaj hauj lwm no thiab. Kuv tsis pom kev. Koj tsis pom kev los? Kuv tsis pom kev, pab tsis tau kev. Kuv tsis paub nej. Tsis ua cas, tsis ua cas. Qab quaj, kuv twb tuaj xyuas koj tim hoo maum ob zaug ne, kuv nqa mov tuaj koj noj lawv tsis pub kuv los tsev ne. Lawv cem cem kuv, lawv kom kuv cia li rov qab no ces kuv cia li rov qab ne. Ces kuv tsis laib los xyuas koj. Kuv muab thaij cia saib na, los laus lawm. Tsis zoo li thaum ub, tus thaum ub kiag li na. Nyob nyob es tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv ho xav pom no ces ho mus muab kiv kiv los saib. Lwm hnub es cov me nyuam nco nco ces cov me nyuam ho muab tig los saib na. Tus no yog nws tus ntxhais, tus no yog nws tus tub hlob. Ok, ua tsaug rau peb cov neej tsa, cov tij nruab ze phooj ywg suav dlawg kws No yog nyab Viv, no yog nyab Kevin, no yog Vuav niam na, niam Txhiaj Yeeb na. Niam Txhiaj Yeeb Lauj nyob thaum ub lawv nyob rau tom Pas Las. Nej paub hais tias yog ne ces yog na. Ua tsaug peb sib lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj nrog peb koom ua ke. Tsev tau ob xyoos peb tsis tau ua li no, peb yeej sib ncu kawg, ua tsaug kawg, thawj ua li no. Ces tso sij hawm rau txais puab cov kwv tij puab muaj lus dab tsi hais, Maiv Ntxawm puab puas hais dab tsi. Okay, Adam, let's go. Ua qhov nyuag pov noj ua Vajtswv tsaug, hais tias Vajtswv rov qab pab niam rov qab zoo los thiab ua xib hwb thiab lawv cov ntseeg tuaj lawv pab thov Vajtswv thiab no kuv niam peb zoo thiab. Thiab ua kwv tij neej tsa sawv daws tsaug nej tseem tuaj koom peb hnub no, tu siab ua nej tsaug ua qhov li no xwb hais li no xwb. Ok, ces tais Txoov Hawj, peb tuaj nuav peb tas peb hlub koj no na. Peb hlub koj no. Peb hlub koj, Vajtswv hlub koj. Ua Vajtswv tsaug. Es hnub no suav dlawg tuaj nuav yog ntsug koj zoo sab, zoo sab tas Vajtswv hlub tab ncauj. Ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv. Peb hu peb zaj nkauj yom, zaj nplooj peb, tas koj yog Vajtswv. Nplooj peb. Nplooj peb, ib ob peb. Koj yog Vajtswv, koj tsis nplam dej ruaj pem nyob, koj tsis lug nug has cov nug puv si, koj tsis tshiab txhum, koj tsis qoob loo puv pem no, koj kav tag nrho lub qab ntuj no huv si. Peb ua koj tsaug, peb tus Vajtswv Yexus, peb ua koj tsaug, peb ua koj tsaug, peb yuav tau ua peb tus Tswv Yexus tsaug. Nws lub suab dlawb, nws lub suab dlawb. Ces peb hu ib zaj ntxiv. Nplooj 14. Tas Tswv Yexus yog kuv tus kwv luag. Es tais Txoov Hawj, peb ruaj sab tas Vajtswv yog koj tus kwv luag. Es thaum koj nyob tsev kho mob, kuv hu telephone rau kwv Tshuaj tas kuv tuaj saib koj puab tsis kaam yom. Ces hu Maiv Ntxawm los thov. Ces peb tas ua puab pub ib tug moog ces puab moog sawv ntxuv es kuv moog tsaus ntuj. Txawm li ntawd no los ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv pub rau koj zoo rov qab lug vaj lug tsev. Es Tswv Yexus yeej yog koj tus kwv luag tag peb hu. Ok. You want to stop first? Tswv Yexus, tsis tso kuv tseg ib txhis. Leej twg hlub kuv npaum li Yexus, tsis muaj ib tug hlub li nws. tsaug ntau. Peb saib Vajtswv txoj lus qha pub rau peb has tas kev kws peb ua Vajtswv tej num yog qhov tseem ceeb tshaj. Nyob rau phau ntawv 3 Yauhas tshooj 1, Vajtswv txoj lus tas, kuv yog ib tug txwj laug, kuv sau tsab ntawv nuav tuaj rau Kayus, tus uas hlub kuv, tus phooj ywg uas kuv hlub. Kuv thov Vajtswv pab kom koj muaj txhua yam thiab noj qab nyob zoo, ib yam li kuv paub hais tias koj yeej muaj kev kaj siab lug thiab tsis txob tsis txhawj dab tsi li. Muaj ob peb tug kwv tij tuaj qhia rau kuv hais tias koj muab siab rau ua raws li Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb, ib yam li koj ib txwm ua los lawm. Thaum kuv hnov lawv hais li ntawd kuv zoo siab kawg li. Tsis muaj ib yam dab tsi ua rau kuv zoo siab tshaj qhov uas kuv hnov hais tias cov me nyuam ua lawv lub neej raws li qhov tseeb. Es Vajtswv txoj lus ntawm nuav qha pub rau peb, es peb kev ua neej nyob ces peb ntsug lug sib tw ua neej, sib tw kev kawm txuj ci yom, kawm txawj kawm ntse. Yog yus muaj ib tug me nyuam cuab kwv tij kawm tav doctor mas yus txaus sab hab zoo sab heev yom. Peb cov kwv tij puab tas, xwb tsav peb tsuas saib koj xwb, kuv tas nroo txhob saib kuv. Tab sis ruaj sab rau Vajtswv. Yog yus muaj tug kawm ntawv sab los yus tas ua Vajtswv tsaug yom. Es yus nyob lub ntuj kws muaj kev vam meej, muaj kev txawj kev ntse ces yus xyoos le los. Lossis peb ua neej nyob ces peb ntsug los sib tw ua neej kev ntshav noj ntshav haus yom. Es kev khwv noj hov yog ua kom yus muaj nyaj txag nplua nuj, ces yus sib tw ntsws puab muaj nyaj txag. Lossis kev ua neej nyob hauv lub nplaj teb nuav ces yus heev txuj moo es ntshav kev num kev tswv. Peb Moob tsuas ntshaw ua nom yom, peb Moob has tas ntshaw nyob luag hauv rooj has luag hauv lug yom. Nws nuav peb tsis tshua nyob rooj na. Tab sis Vaajtswv txuj lug qha pub rau peb tas tsis muaj ib yaam zoo tshaaj qhov ntawd hab. Tsis yog kev ntshav noj ntshav haus muaj nyaj txag nplua nuj, tsis yog kev kawm txuj ci kawm ntaub kawm ntawv, tsis yog kev ua num ua tswv, tab sis Vaajtswv txuj lug ntawm nuav Yauhas sau rua tug nwg hlub, es nwg has tas, yog kuv nov has tas kuv cov miv nyuas ua lub neej rua huv qhov tseeb, qhov tseeb ces tsuas muaj tuab qho xwb, qhov tseeb yog has tas Vaajtswv hlub koj hlub kuv, Vaajtswv tso Yexus lug tuag theej peb. Es qhov ntawd yog qhov kws tas peb ua lub neej muab tso rua huv Vaajtswv. Es kuv ntseeg tas Tais Txoov Hawj yeej thov Vaajtswv pub rua cov miv nyuas kom suav dlawg kub sab mob sab rua Vaajtswv tes tej num yom. Es Vaajtswv txuj lug ntawm nuav xaav le qha pub rua peb tas, yog kuv nov tas puab siv zug mob sab ua lub neej raws le qhov tseeb, ces zoo tshaaj le kws cov miv nyuas tau ib pob nyaj, zoo tshaaj le qhov miv nyuas kawm tav doctor, zoo tshaaj le kws tau ib tug num tus tswv. Rua qhov thaum xaus, qhov tseem ceeb tshaaj yog yaam kws peb muab tso rua ntawm Vaajtswv, yaam kws peb ua rua ntawm Vaajtswv xwb. Es nub nuav peb tuaj nuav yog kev zoo sab, yog kev zoo sab. Es peb cov nyob dleb ces peb tsis pum tsis paub tas yog le caag, tab sis peb cov nyob ces peb paub tas Tais, yeah, it's an iPad. Tais Txoov Hawj muaj kev mob kev nkeeg los Vaajtswv yog tug hlub taab cuab. Es thaum muaj mob moog rua huv kev kho mob ho rua has tas mob COVID yom, es lub sij hawm ntawd tseem yog qhov mob COVID kws Yog yuav has no ces tseem yog cov sab sab os. Tab sis Vajtswv yog tus kws muaj hwj chim, Vajtswv pub rau Tais Txoos Hawj muaj yeej. Cov kws tsaug mob lub sij hawm ntawd coob leej ntau tus twb tsis nrug peb nyob lawm, tab sis Vajtswv hlub Tais Txoos Hawj, hlub cov miv nyuas. Es peb has teev has tau tas Vajtswv ua koj tsaug hab yog koj xwb yom, tsis yog yam kws tshuaj kws peb muab, tsis yog kws tshuaj tej leej li tswv yim, tab sis yog Vajtswv txuj kev hlub. Es hnub no peb tuaj nuav, peb leeg paub tas Vajtswv hlub Tais Txoos Hawj, hlub Txais puab cov miv nyuas Maiv Ntxawm puab, hlub peb cuab kwv tij suav dlawg, es peb qhuas Vajtswv, ua Vajtswv tsaug. Es hnub no peb tsis muaj dlaab tsi tab sis peb tuaj has rau Tais Txoos Hawj tas koj yog ib leej nam ib leej puj zoo. Kuv saib Maiv Ntxawm ces zoo li koj, kuv saib Ruby hab ob tug ces zoo li koj tias kuv tas wow thaum ub tas zoo nkauj heev yom. Txoos Hawj xav li yuav nws lug ua nkauj nyab rau tsev Moob Hawj, tsev Moob Muas ntawm nuav. Es Vajtswv yog tus kws coj peb lug nyob ua ke. Es koj xob ntsoov tas yav tag txom nyem, tab sis nws nuav ces yog qhov zoo. Es peb ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug, qhuas Vajtswv. Es peb tuaj ntawm nuav yog tuaj nrug koj zoo sab, has tas Vajtswv hlub koj, peb hlub koj. Es Vajtswv ntsuj nraim koj, thov Vajtswv paab rau koj nrug peb ua puj ua tais ua nam ua txiv tev moo yav tom ntej. Es Vajtswv hlub koj. Es ua Vajtswv tsaug, peb koom sab ua ke, kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau Tais Txoos Hawj hab thov Vajtswv peb noj mov. Vajtswv kws yog peb leej txiv, peb ua koj tsaug, peb txaav ua ke rau ntawm Txais hab Maiv Ntxawm ob tug lub vaaj lub tsev ntawm nuav. Ua Vajtswv koj tsaug, koj hlub tab ncub, peb tuaj qhuas Vajtswv tas koj yog tus zoo, koj yog tus kws muaj txuj kev hlub es koj nchuav kev hlub rau Tais Txoos Hawj. Nws txawm ntau zag nws xaav tas tsis muaj leej twg pum tsis muaj leej twg hlub los Vajtswv koj hlub nws. Tshaaj qhov ntawd nws cov miv nyuas hlub nws, tshaaj qhov ntawd peb cov kwv tij ntsuab zej hlub nws, tsis yog cov kwv tij neej tsaa, tsis yog peb cov ntseeg. Es hnub no peb tuaj ua ke kev zoo sab, peb qhuas Vajtswv hab ua koj tsaug. Kws yav tag lug nws raug kev mob es kws tshuaj tas khuv tsis tau coj mus tsev, tab sis hnub no peb paub tas Vajtswv koj khuv tau. Peb noob neej ua tsis tau los koj ua tau, es Vajtswv koj hlub koj tab ncub. Cov yaam kws peb ua nuav txhawb Tais Txoos Hawj paub tseeb paub meej has tas nws yog koj tus miv nyuas hab nws tau txais kev hlub los mas tsis yog ntawm Vajtswv koj, ntawm lub cuab yig, ntawm peb cuab kwv tij. Es peb ua Vajtswv koj tsaug hab qhuas koj. Peb tau tuaj ua ke txais kev noj kev haus, ua tsaug rau txhua txhais teg, tsim nyaj tsim txaj, siv dlaag siv zug lub sij hawm ua tej zaub tej mov peb tau txais lug ntawm kev zoo sab. Es peb noj sib hlub haus sib cev, ncu Vajtswv koj txuj kev tshav ntuj txuj kev hlub, es muab txhua yaam hnub no fij cob rua huv Vajtswv koj. Koj tig tej nuav ua koob ua hmoov pub rua peb hab tshwj xeeb Tais Txoos Hawj nws cov miv nyuas tau txais koob hmoov nplua mag huv Vajtswv koj ntawm Yexus lub npe kws zoo, amees. Vajtswv foom koob hmoov pub pab. Thov Vajtswv tas peb noj mov xwb. Vajtswv hlub koj. Noj mov. Tus no lub tsho daj daj no yog Noj mov. Tsis muaj lwm yam tshuaj li na. Tshuaj nws tej nyuag ntshav qab zib ntshav siab, nws tej kab mob no pawv tag. Pawv tag tam sim no tsis noj cov tshuaj ntawd li ne, nyob li ne. Yub xwm yav tag mas muaj ntshav siab ntshav qab zib tau muab tshuaj noj tas li os. Tam sim no mus xuv no los xwb tsis noj tej ntawd, tej ntawd koj tsis ne. Vajtswv kho tiag tiag os. Kuv muab koj thaij duab mus saib os. Koj los laus lawm, kuv muab koj thaij duab mus rau peb saib. Zoo, tseem zoo. No yog es nim no niam laus, yog niam tais Txoos. Tus no yog nws tus nyab hlob, tus no yog nws tus tub hlob. Kuv no mas lawv txhaj thaum yog txiv Kooj Yug tuaj rau koj no koj mus tseg ib lub rau kuv. Lawv sib tua tes lawv meeting es lawv muab pov tseg tas no. Es tuaj tsis laib na. Es kuv hais hais ces lawv hais tias lawv muab pov tseg tas no ces lawv cia tsis xa tuaj ne. Tsis xa pov tseg mas yog kuv qhov nyuaj. Kuv hais tias kom yog xa tsis laib cov ntsuab ntsuab tuaj no ces kom xa cov qhuav no ces lawv ho tsis xa thiab ne. Twb yog kuv qhov nyuaj iab kawg, pw hmo ntuj mas iab, nruab hnub los iab, tau me qaub noj no ces kuv thiaj li tsawg tua zog. Kuv no mas hais tias lawv txhaj tuaj rau Tag Qawm no kuv kom Tag Qawm tseg ib lub. Kuv yeej hais tias yog tuaj txog no kuv yeej hais maiv no mas. Ces kuv tsis nco qab nug mas, mas ib khwv khwv kuv tsis nco qab nug. Lawv muab pov tseg, tuaj tsis txog na. Tuaj txog lub thawv thiab rab txuas thiab ob lub sab cib li me aiv xwb li. Muab thaij no thiaj li tau saib ua koob ua hmoov mus lawm yav tom ntej nyob ntev ntev mus na. Thaij coj mus saib. Muab thaij es thiaj tau saib sawv daws tuaj coob coob kawg. Ntxhais Xwm Xyooj. No yog niam tais Tsis Nkaub. Tais, koj txiv puas yog yawm txiv Txhiaj Caiv? Yog. Ok. No yog es niam Tsis Nkaub Vaj na, es yog Txhiaj Caiv Muas, thaum ub nyob rau zos Phu Xam na. Ces lawv cov ces lawv nyob rau Pennsylvania ces lawv dua tas lawm tshuav tej me tub me nyuam lawm xwb na. Es muab thaij coj mus saib os. Ua tej YouTube no coj los thaij yus tej neeg saib tseg ua koob ua hmoov. Kuv niam lawv ces ruam ruam twb tsis muaj tej no ces twb muab tsis laib los saib. No yog niam Vam Toj na. Peb noj mov lawm ces xaus li no xwb, zoo siab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Es kom sib ntsib dua. Tus no yog niam tais thiab niam tais caiv ntaj. Es nej tau saib no ces ho nrog pom thiab na, los laus lawm. Es zoo siab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, thov Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau nej na.